Muhammadin qala al-muallif rahimahullah al-ma'asi. Mana? Ya kah? Asarul ma'asi lah, ya kan? Semalam orang yang hendak suluk kepada jalan Allah, ia mesti harus taubat lah. Sabilut taubat, jalan taubat itu yang pertama muhasabah, berhitung. Apabila banyak taat, ia bersyukur kepada Allah. Apabila banyak maksiat, ia minta ampun lawan Allah, minta maaf. Yang kedua setelah muhasabah al-ittiba, mengikut Nabi. Mengikut Nabi lah, mengikuti Nabi, jalan taubatnya nih. Setelah muhasabahnya mengikut Nabi. Nah, kalau orang yang sudah mengikut Nabi, maka ia pasti dapat apa? Rahmat. Nah, yaghfir lakum dzunubakum, Allah ampuni dosanya. Cuman masalahnya gini, kita ini kada mau ikut. Kenapa? Nah, di sini dibadakan mawani'ul ittiba, pencegah kita tuh sehingga kada kau ikut Nabi. Yang pertama zalim lah, zalim. Yang kedua, efek zalim semalam sudah kembali kepada diri kita, kabur tuai. Yang kedua az-dzunub wal ma'asi, gara-gara dosa dan maksiat sehingga kita kada kawa ittiba lawan Nabi. Nah, apa garang efek maksiat? Azarul ma'asi wa'lam annal maksiyah tatadamman, ketahuilah oleh engkau bahwa maksiat itu tatadamman, kada gratis lah, ada efeknya, saling mengandung. Naqdal ahdi wa tahlila aqdil wuddi, pertama membatalkan janji. Nang janji kita nih lawan Allah lah, itu batal. Mulai nol pulang bahasa. Wa takhlilul aqdi bil wuddi wa tahlil, dan melepaskan akad kasih sayang. Nang tadinya Allah sayang, ampih sayang, gara-gara maksiat tadi lah. Wal isar al muli wa ta'alil hawa, dan alal maula lah, mohon maaf, wal isar, dan mengalahkan atas Allah. Kita memilih nafsu, kalah Allah gara-gara maksiat deh, dan taat lawan hawa nafsu. Wa khala'a jilbabal haya, dan maksiat itu melepaskan, menanggalkan pakaian kemaluan yang seperti pakaian. Ada supan lagi lawan Allah. Wal mubarazah lillah bima la yarda, dan menentang lawan Allah dengan Allah yang kada suka. Maksiat itulah, taubat gitulah. Ma'abda fi dzalika min asar al-zahirah min zuhuril kadura. Nah, beserta demikian itu ada asar zahirnya, tadi asar batin. Efek maksiat dari hati kita itu yang pertama tadi, kita tadi terlepas membatalkan janji dan lawan Allah, dan terlepas sebagai ahlul wud yang dicintai oleh Allah, dan kita mengalahkan Allah, memilih hawa nafsu itu batin, dan melepaskan sifat malu kita dan menentang Allah Ta'ala. Nah, di samping batin itu ada juga efek maksiat itu az-zahirah, nang zahir, min zuhuril kadurah fil a'dha, daripada nang zahir itu ialah nampaknya kekotoran di anggota tubuh kita. Lalu anggota tubuh kita bawaannya ada maksiat haruslah hilang cahaya di tubuh kita. Wal jumud bil ain, dan jumud ini keras hati kita. Wal kasal fil khidmat, koler kita itu berkhidmat, beribadah. Wa tarkil hibzi lil hurmah, dan meninggalkan pemeliharaan terhadap kehormatan. Artinya kada tapi dari kehormatan kita
apa kehormatan kita jaga. Gara-gara maksiat kehormatan terhilang, ada terpelihara lagi lah. Wa dhuhuri kasbi syahwat, dan nampak kasbi syahwat. Apa kasbi ini? Wa dhihabi bahjati ta'at, dan hilang kemegahan taat tadi. Gara-gara maksiat. Jadi taat tuh kan setiap yang kita kerjakan tuh ada barokahnya, ada barokahnya. Tetapi kalau gara-gara maksiat barakah tadi hilang lah bahjahnya tuh. Di dalam adalah qala syair, berkata syair, lainlah, amal asar al batina, adapun efek maksiat nang batin di hati kita, fal qasawah fil qalbi wa mu'anadatih, keras hati dan apa tuh mu'anadati, apa semuanya an-nafsi. Nah, menentang nafsu tadi itu di bawah adalah fal qalbul layyin, orang nang maksiat hatinya keras itu kada lembut lagi, karena orang nang qalbul layyin di bawah hati nang lembut, huwa bi khilqatihi syafafu yasmuhu lin nur, syifat lembut, mudah menerima bagi cahaya al-ilahi bidukhulihi, dengan masuknya cahaya itu. Lakin dzunub wal ma'asi, namun gegara dosa dan maksiat, ta'malu bihi, yang ia beramal, kaman yatli qalbah bimadati hajibatin liddawi, seperti orang nang memadamkan hatinya dengan wadah hajibah nang mendinding bagi cahaya. Wa binafsil waqti taqsibu, dan dengan waktu itu taksibuhu salabatan, menjadilah waktu itu hatinya keras padam. Fakullama kasuratil ma'asi, manakala maksiatnya semakin bertambah, izdada dhalla samakatan wa hijaban wa kadha qalbu salabatan, bertambah gelap, dan seperti itulah hati bertambah keras. Fatabdu alaihil mudhahir al-atiyah, gara-gara hati sudah keras, efeknya kalau hati keras gara-gara dosa banyak, maksiat banyak, kada ditaubati, hati keras. Ini maksiat menang, efek batinnya lah. Nah kalau sudah keras, nampak hati nang keras itu, nampak zahirnya al-ba'du an sohbatis salihin, kada ketuju bakawan lawan orang soleh, wal ibti'ad anil qudwalis salihah, kada mau mengikut, wa adamul mudawamah ala talabil ilmi, kada mau rutin nuntut ilmu sing parai-parai gara-gara dosa tuh itu, wal istihanah bidunub, menganggap remeh, rasa biasa-biasa aja mengerja dosa gara-gara maksiat salah, wal istighal bizaujah wal mal wal walad, sibuk mengurus anak, bini dan istri, kada kau beribadah lagi, gara-gara maksiat juga lah. Wal istighal lagi wat tawassu' fil mubahat, katuju menggawi, meluangkan waktu pada perkara nang mubah, taat kulir nang mubah, makan minum guring, wa tulul amal, dan panjang juga angan-angan, kaina aku kayak ini, kaina mun karing di belakang rumah itu ada timbuk ku tanami waloh, belum karing banyu nih tanam waloh mayupang gitu, wah ya kadang ada 2000 dapun, kaina sarapunnya itu beputik 10 biji kali 5.000 50.000 kan 2.000 dapun berapa 100 juta kawah punukar mobil, mobil sport aja kita nah pintu 2 naik pickup nukar mobil. Jadi jarang anak ulun umpat bahai ada abah hendak lawan mama aja tulak bahari imbah kawin belum ada ikam, abah kada bisa bawa mama ikam bawa mobil. Gini ya, enak bawa mobil tinggal aja ikam kada bahai ulun umpat, kada tinggal ditapau anak buah menangis.
Betempilingan sih teh. Belum tertukar-tukar mobilnya, tanam-tanam moluhnya, karing aja belum timbuknya, ditulul amal. Panjang angan-angannya lah. Wal inhimak bid dunya omai. Apa yo motivasinya dunia ya gara maksiat. Nah, hadhil mudahir inilah nang nampak dzakartuha bi ikhtisar wa tawassu. Nang kusebutkan ini jazidin mudahir ini secara ringkas wa tawassu dan garis besar fiha lahu kitabun akhar inwanuhu qaswatul qalbi. Di sini ada kitab di sini qaswatul qalbi al asbab mudahir wal ilaj. Nah, ada qaswatul qalbi ini ada kitabnya. Wa ammal ilaj, adapun mengobati wa bi ikhtisarin syadid. Nah, dengan ringkas benar di sini fayakunu pertama al inzi'at min halatil qaswah. Al inzi'at apa? Inzi'at ini apa? Wa tafkir fil nafsi wal ladzat wa tafakkur fil ma'al. Ini cara mengobatinya lah. Ngapa inziat za'aja ngapalah wa tafkir memikirkan fi nafsi wal ladzat, memikirkan lawan nafsu kita nih, nah lawan kelezatan nafsu. Wa tafakkuri fil ma'al, memikirkan hari kiamat. Wal ibtial al ma'asi wal azam, menjauhi maksiat dan dosa. Wal tizam wirdil yaumi, dan melazimkan wiritan harian bersembahyang tuh nah. Sahih hadisnya subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 3, amalkan. Wa ma'a qiraatil Qur'an al-matlubah, baca Quran, wa mujalasatus shalihin, duduk lawan orang saleh, wa kasratu dzikril maut, rancak-rancak umpat ke kuburan, mengingat orang mati. Ad-du'a, berdoa nang ianya, wal ibtihal wa tadarru lillahi ta'ala. Syaka rajulun ila Rasulillah, pernah seorang laki-laki mengadu lawan Rasulullah kaswata qalbih, tentang karas hati. Apa karas hati tadilah? Ini anak maksiat terus itu ay. Kayak pawai Rasul naulung karas benar hati. Faqala ujar Rasulullah imsah ra'sal yatim, sapu kepala anak yatim, pusut. Wat amal miskin, beri makan orang miskin. Hadis riwayat Ahmad lah. Sapu itu artinya kinayah memarasi lah. Bis keluar lagi lah. Wadaiki sadar, dan pulang asar nang batin. Efek maksiat nang batin itu sempit hati kita, bisyahawat wa fuqdani halawati ta'at. Ya, sempit penuh hati itu dengan syahwat, hendak syahwat aja. Nah, bila berurusan mate urusan nang kakiau sidin, kakiau seorang nih. Amun kada menguntungkan, gasan seorang kada hakon, nah itu syahwat. Nah, kadang syahwat ini nang kabebinian aja ada. Apabila seorang ini nah berurusan lawan orang, kada kembali lawan kita, efek nang menguntungkan nafsu kita tuh syahwat. Syahwat tuh keinginan nafsu nang dikatujui nafsu. Orang mau kada aur ke rumah, ngapa rumah sendiri balik apa? Bisa ngapa aku? Bisa ngapa aku? Jadinya dapat ngapa aku? Itu lah. Jadi hidup ini bukan menerima, memberi. Hidup inilah berbagi. Jika menerima kumpulakan behimat-himat, bisa ngapa tuh kumpulan banyak nang itu? Bisa ngapa mat? Pikiran kan? Bisa ngapa? Makanya kecuali niatnya gesan menolong orang, ya kan, bersedekah, menolong orang, membantu orang itu, kamu sang tapak aja, liam gesan ngapa? Sama yang orang miskin, ya enggak? Bertapakai juga, coba pikirkan nah. Nyaman guru aja, ada itu batu tukar, kade juga, pun orang juga diimbet. Pun orang juga, pun seorang kan hakun, kan? Ya enggak? Tuh coba pikirkan, simpani, nyaman ya anak batu tukar, anak apa-apa, kade juga, nyaman ya anak kemana-mana, kade juga, pun orang juga, melarang juga teh. Sudah aku maitihikan, Joko lah, sama ya, nyaman kayak pun seorang nih, belepar lo keluar, wah, habis biasa, teh.
wa fuqdani halawah, dan maksiat gara-gara maksiat di hati kita manisnya taat tu fuqdan hilang. Wa taraddu fil aghyar al mani'ah min apa tu buruqi syawariqil anwar. Taraddub itu sama makhluk agyar dunia nang mencegah daripada masuknya cahaya hati ke dalam hati kita. Wastilai daulatil hawa, dan penuh berkuasanya hawa nafsu di dalam dada kita. Ila ghairi dzalik min taradufil irtiyab, dan selain-selainnya daripada nang masuknya taradub itu apa nang kesamaan daripada keraguan-raguan, wa nisyanil ma'ab, lupa akhirat, wa tulul hisab, panjang hisabnya. Walau lam yakun fil ma'siyah illa tabaddalul ismu lakana dzalika kafiyan. Seandainya tidak ada dalam maksiat itu melainkan menghinakan nama, niscaya itu cukup sudah. Karena apabila engkau itu taat dinamakan muhsin muqbil, bila engkau maksiat intakala ismuka ilal musil maqrid. Kayak gini aja Sidina. Seandainya orang melakukan maksiat itu, balanya sebuting aja, gelarnya bertambah apa? Pemaksiat. Itu aja gini cukup sudah pada. Ada perlu nang sampai nang karas hati, taat kada nyaman lagi. Jauh lawan ulama, kada perlu sampai ke situ lah, cukup sebuting aja nama kita tuh bertambah titelnya, berubah. Karena seseorang taat itu aslinya kan muhsin, muta', mukbil, tapi ketika kita maksiat berubah gelar tadi apa? Musi, mu'ridhan, cukup sudah itu. Orang nang jahat, orang nang berpaling, nang lari lawan Allah Ta'ala, nah cukup aja benar itu lah. Hadza fi indikal ismi. Nah ini hanya perubahan nama. Fa kaifa bintiqil athri an tabdul halal ta'ah bi halatil ma'siyah. Bagaimana ini hanya sekedar perubahan nama sudah cukup mestinya lawan kita. Bagaimana seandainya itu berubahnya nang dahulunya taat dalam keadaan manis, sekarang maksiat manis menggawi. Lah parah benar sudah. Waladzatatil khitmah biladzatish syahwat, dahulunya lezat beribadah kemudian lazat menggawi syahwat. Hadza hiya tabdulul azar. Inilah nang hina paling hina daripada pengaruh maksiat. Fa kaifa yatabaddalul wasf, bagaimana berubah sifatnya. Ba'da an kunta mausufan 'inda lebih mahasin sifat, dahulu engkau disifati oleh Allah dengan sifat gelar-gelar yang bagus. Sekarang yan'akisul amru, berubahlah perkara, fatatasifu, engkau menerima sifat bimasawil halat, dengan sifat yang sejahat-jahat sifat. Sariq, pencuri, zani, penzina. Dahulunya seorang ta'i, orang yang taat, sekarang sariq lah, pencuri. Hadza ya apa tuh tabaddulul wasfi, inilah perubahan sifat. Fa kaifa, bagaimana bitabaddulil martabat, hanya nama, sifat, martabat pulang. Fa ba'da an kunta indallah minas shalihin, dulunya engkau di sisi Allah martabatnya orang saleh, sirta indah gagara maksiat, jadilah engkau di sisi Allah minal mufsidin, daripada orang nang mufsid, merusak. Dahulunya saleh, sekarang toleh, martabatnya lah. Wa ba'da an kunta indallah minal muttaqin, bahari engkau takwa, sirta inda minal qaibin, jadilah engkau termasuk orang berkhianat. Martabatnya ini nah. Nama sudah kita hina benar, berubah. Kembali nama, apalagi sifat berubah, hanya martabat lah. Ini sudah. Bes. Lalu bagaimana kita cara menyelesaikan kita daripada maksiat? Karena kita ini berdatan ada maksiat. Bagaimana kita membereskan, mencabut maksiat itu? Sebutin kita bisa ngolah. Kaifiyatut takhallus minal maksiat, cara agar kita itu selamat, selamat terbebas nang kada maksiat. Lalu kada mungkin mang lah, pasti ya kita ni kada mahfuz, kada maksum lah. Jangan maksum mahfuz gin kada. Nah,
cuman menghindari. Bagaimana cara menghindari maksiat? Nih, fa in kanat dzunubu mumfatihatun fi wajhi, apabila dosa itu hangkang-hangkang di hadapan muka engkau. Bahasa kita mengapa? Bersiap sudah. Ini iPhone 18 Pro Max 2 nih. Manusia kadadanya ikamannya sorangan. Kadang melihatnya, ayo ketika ambil pasti kada tahu orang. CCTV kadada, siapa kadada pasti kada tahu orang. Hangkang-hangkang kada nih iPhone, hangkang-hangkang di depan. Harganya berapa? 30 juta lebih. Nah, fastaghits billah, minta tolong lawan Allah. Maksud apakah? Nah, nak berzina kan apa? Minta tolong lawan Allah. Wal jailai, dan berharaplah lawan Allah. Apa tuh? Waqsu at-turab ala ra'sik, hamburkan tanah di kepala engkau. Hamburkan. Qul Allahumma nqilni min dhullil ma'siyah ila izzit ta'ah. Ya Allah, pindahkan ulun dari kehinaan maksiat ini sampai kepada kemuliaan taat. Wazur syara'ihal awliya wassalihin, doraih, dan lagi caranya ziarahi makam para wali dan orang-orang saleh. Wa qul ya arhamar rahimin, baca dintulah ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Itu. Jadi amalannya minta tolong ulun Allah, ya Allah selamatkan, ya Allah tahankan ulun, hambur tanah di kepala. Allahumma ya Allah, pindahkan ulun nina daripada kehinaan maksiat kepada kemuliaan taat. Ziarahi kubur-kubur para wali, dan banyak-banyak membaca ya arhamar rahimin. Itu. Nah ini mujarab inilah berubah tuh hawajis nang bisikan-bisikan nak maksiat tadi tak ubah tuh lah. Pikiran kita tuh tak ubah. Minta tolong kayak Nabi Yusuf, kayak apa Zulaikha menggodanya luar biasa. Ujar Zulaikha, aku menggodanya tetapi ia menolak aku. Selalu Nabi Yusuf itu apabila datang godaan, Nabi Yusuf itu memohon perlindungan kepada Allah. Perlindungan kepada Allah. Zulaikha itu karindangan lawan Yusuf itu dibawa Aziz. Ngarannya siapa? Aziz ngapa? Kiftir kah? Ngarannya itu. Tuha matanya raja bang lah. Karena abahnya Zulaikha ini raja juga, gubernur. Lalu si gubernur ini, abahnya Zulaikha, beisian raja lah. Abahnya Zulaikha ini raja, patuh lawan Aziz, gubernur Aziz nih, Kiftir nih patuh. Seangkatan, matanya kisahnya. Seangkatan. Zulaikha ini anom, dikawinakan oleh kawinan perjodohan. Jadi zaman Siti Nurbaya itu Siti hanya haja dak zaman Zulaikha. Zaman Zulaikha kita jelihat lah. Orang Zulaikha. Mulai zaman Zulaikha dah. Ujar abahnya Zulaikha, ikam ku nikah kawinakan dengan patuhanku. Siapa? Aziz, seorang nang saudagar kaya raya, pejabat Kiftir ngarannya. Akhirnya terjadilah perkawinan. Hati sudah kada cinta berdahulu Zulaikha ini. Ada cinta berdahulu. Laki tua pulangan, sibuk urusan kerajaan. Jadi Zulaikha ini kasapian kisahnya dua nih. Harta banyak, di mana-mana emas di istana itu. Ada nang langsung karindangan bang lawan Nabi Yusuf tuh kisahnya mataikan, kisahnya di kita tuh rajin di tafsir tuh lah. Melihat Aziz dapat budak dibawa lalu karindangan gitu lah. Melihat langsung karindangan karak langsung membuih zina. Kadang itu kisahnya itu kayak ini. Zulaikha ini ketika belum datang Yusuf, nang laki itu kan tapi ada di rumah, sibuk urusan kerajaan mana tuha. Jadi kesepian, kadada nang mahibur-hibur. Taguring Zulaikha ini tamimpi melihat cahaya yang luar biasa indahnya manusia, yang bercahaya manusia itu. Didekati, ternyata seorang sosok laki-laki pemuda anom pada Zulaikha nang bungas luar biasa. Kada tahu lagi ngarannya Yusuf.
Setiap itu malam, setiap hari Zulaikha ini mendambakan siapa laki-laki itu datang kepadaku, datang. Kayak itu aja. Nah akhirnya Aziz ini kan menukar budak di pasar Mesir itu dibawa ke rumah. Sekali Zulaikha, lihat aku membawa apa? Sekali melihat Zulaikha nang dibawa sosok laki-laki iya nang dalam mimpi. Nah langsung Zulaikha itu terperanggah. Nak melihat. Itu pada akhirnya yang digodanya terus Yusuf, digodanya terus Yusuf. Itu biasanya lah. Nah setiap dibawa berzina oleh Zulaikha, Yusuf, ya Allah, tolonglah hamba ini untuk menghindari kemaksiatan ini. Kan berdoa terus dia. Akhirnya sampai disarankan oleh permaisuri, ujar permaisuri dayang Zulaikha, pian bangsa di rumah Aziz sini ke hadapan hakun Yusuf. Pian ulah istana belahin nang jangan sarumah lawan Aziz. Kalau hakun Yusuf ya diulah istana nang terbuat daripada bertatah emas dan perak, batu-batu, jamrut, berlian, berbagai macam. Diulah selesai. Yusuf datangi aku. Datang akhirnya disusul Zulaikha kan baju lagi sudahlah. Ya nang membawai Yusuf berzina. Bukalah Yusuf tuh berdoa pulang minta permohonan perlindungan dari Allah, dihindarkan dari maksiat itu. Buka Yusuf inang rusak baju dari belakang. Tak dapat Aziz di muka lawang. Sekalinya difitnahlah Yusuf ini, wahai suamiku Aziz memperkosa aku. Aku justru menghindari daripada ajakan istri engkau yang membawa aku berzina. Kada percaya, menangis-nangis Zulaikha ini. Nah, sehingga pilih ujar Zulaikha, ikam dibunuhkah, akunkah melayani aku, atau ikam tu dikurunglah. Lalu ujar Nabi Yusuf, Rabbis sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Lebih baik aku di penjara daripada aku melayani ajakan ikam. Nang membawa yang ini, matanya Zulaikha ini perempuan yang paling muas di negeri Mesir. Ada nang paling muas di Samudra, ada di negeri Mesir lah, di negeri Mesir. Saat kena hakun Yusuf. Nah akhirnya kan waktu itu kanak-kanak lah menyelamatkan anak-anak nang baru lahir fil mahdi nang masih di ayunan gitu nah, bersuara, kalau hendak tahu nang mana nang benar, lihatlah baju Yusuf. Apabila Yusuf tuh bajunya sobek di depan, maka Zulaikha orang nang benar, Yusuf orang nang berdusta. Tetapi apabila sobek mulai belakang, maka Zulaikha lah yang berdusta. Ternyata baju Yusuf itu di belakang rusak. Bangsa dibuka kan, dicakarnya, ditariknya, rapit di belakang. Hati-hatilah kami rapit baju di belakang. Itu. Lalu akhirnya paham Aziz ini. Oh, jadi Aziz berarti Zulaikha lah yang berdusta, maulah cerita ini. Aziz ini sariklah Zulaikha. Lalu Yusuf ini diragap oleh Aziz, ikam ku angkat sebagai anakku. Diangkat sebagai anak. Singkat cerita, Yusuf ini dibawa oleh kerajaan di pertemuan beberapa hari, diangkat jadi menteri kerajaan waktu itu. Si Yusuf ini jadi menteri kerajaan. Meninggal Aziz matai Yusuf, si Zulaikha ini balu kisahnya. Kada pernah baisan anak dan kada pernah disentuh oleh Aziz. Ada badan kan bujang ting-ting masih. Perawan ting-ting masih lah. Perawan ting-ting masih. Nah, tetapi Yusuf ini sudah kada di situ lagi, sudah jadi menteri. Nah, akhirnya si Zulaikha itu dikutuk lah. Bahwa dikutuk apa yuk? Ketulahan. Karena memfitnah seorang nabi, ketulahan. Rupa Zulaikha nang tadinya bungas menjadi perempuan nang tua rentak, nang tadinya sugih luar biasa. Sepeninggal Aziz, hidup terusir dari istana, guring di rumah gubuk, riot nang paling buruk, paling kumuh, paling di daerah kumuh. Lalu Yusuf ini sudah jadi menteri, kebetulan Zulaikha itu rakyat darinya. Jalan Yusuf ini mendengar suara rintihan, tangisan seorang perempuan tua. Ya Allah, dia kisahnya, sesungguhnya dia adalah benar, aku yang sudah menggoda ini, betul betarus, minta maaf. Zulaikha ini minta ampun. Ujar Yusuf, bunyi suara ada orang merintih, orang minta ampun bertaubat. Ya Yusuf, di situ seorang perempuan. Ujar ajudan, siapa? Itu adalah mantan istri Aziz yang sudah meninggal dunia. Takajud Yusuf, siapa namanya? Zulaikha. Diparaki Yusuf,
iyakah engkau Zulaikha yang aku kenal dulunya? Iya, wahai Yusuf, aku Zulaikha yang pernah menggoda engkau dan sekarang aku bertobat dan aku menyesalinya. Nah, lalu pada akhirnya itu Zulaikha ini benar-benar menyesal, iktiraf mengakui kesalahannya. Yusuf berdoa di saat itu, ya Allah, sesungguhnya perempuan ini benar-benar menyesali perbuatannya dan bertaubat kepada engkau. Kembalikanlah ia seperti sedia kala. Nah, lalu dirubah rupanya yang tua renta tadi menjadi perempuan yang bungas pulang kaya waktu bahari. Nah, akhirnya tak kawinlah Nabi Yusuf lawan Zulaikha. Ah, itu kisahnya mata. Sekali tak kawin, Zulaikha nya tahu pulang, dia ngerasa tahu pulang. Sibuk beribadah, orang sudah bertobat nih. Sudah ngapang orang? Insaf sudah. Beribadah terus. Oh, jadi Yusuf, kalau engkau beribadah itu karena Allah, tapi Allah menyuruh engkau untuk melayani aku, ayo barangnya. Lah. Nah, itu Yusuf memohon perlindungan. Jadilah bagaimana cara kita terbebas dari maksiat yang apabila ada di depan mata kita, maka minta tolong duluan Allah, berharap kepada Allah, hamburakan tanah di kepala. Ya Allah, pindahkan ulun ini dari kemaksiatan hina ini kepada taat yang mulia. Ziarahi kubur-kubur wali, ziarahi kubur-kubur orang soleh, berdoa kita di situ minta perlindungan dari segala kemaksiatan. Waqul, dan baca ya arhamar rahimin. Wallahu alam. Nah, mujahadatun nafsi. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma